السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. После этого, то есть цул тӀаьхьа бехк ма биллалаш, тахана вай дарс дара فقه تربية الأولاد, бераш кхиор хьокъехь лаьцна, воспитание детей олуш долу тема яра кхой. رحلات الأبناء وأماكن تواجدهم. ТӀаккха путешествие олцунах я арабовлар, путешествие бахар, новкъа бовлар, доьзал царна, я дуй хьуна أماكن تواجدهم, уьш болуш болу меттигахьа, للرحلات التي يقوم بها الأبناء وللأماكن التي يكثرون التواجد فيها أثر قوي على تربيتهم وسلوكهم. Бераш эцна вахара, бераш эцна новкъа бовлара, бераш эцна вахара, поездкаш олийла цунах, путешествие олийла цунах, тӀаккха как лагерь санна хуьлийла иза оцу бераш царна, оцу берина чӀогӀа деш асар ду баха. Асар ду. والأماكن التي يكثرون التواجد فيها أثر قوي. Уьш болуш йолу меттиг, уьш буьгуш йолу меттиг яц, цо асар дуьту боху берина. Ахь уьш лагерь йой ахь оцу берашна, нагахь санна исламский ахь лагерь яхь, нийса гӀиллакх, гӀуллакх Ӏамадеш, оцу берана чӀогӀа асар дуьту хьуна баха. ТӀаккха أثر قوي على تربية وسلوك, церан гӀиллакхана, гӀуллакхана. Керста наха шайн школера дуьйна дахьа, лагерша организовать еш керста наха, после этого керста нах мича буьгуш бу уьш? Керста нах дера буьгу уьш, гена бохий, зудабераш, кӀентий цхьанний а хуьлуьйтуш керста наха, иштта дон смешение полов Ӏамадо оцу берина, чудуьллу жима болуш дуьйна дахьа. Хаа там бу царна и хьарам ду аьлла. ХӀинца эр ду кхой, 70-х, 80-х годах хилла берш, царна гина хӀуманаш ду-кх уьш дуй хьуна, тӀаккха смешение полов бохург царна обычное дело хилла цунах. ХӀунда хилла обычное дело? Дера хилла оцу заман чохь оцу керста наха марз дина дера иза. Хьарам дуй хуушехьа, цхьаболчаьрга дита ца ло иза. ТӀаккха цхьаболчара смешение полов, может быть, иза двух зол одно зло аьлла, допустим, выбирает, иштта хьал а хила там бу тӀеӀоттаделла дуьхьал. ТӀаккха оцу бераша эцна лагере вахар, кӀентий кӀенташ царна ду, зудабераш зудабераш царна дуй хьуна, зударш зудабераш царна аьлла вал со. Иштта оцо асар дуьтур дуй, асар дуьтур ду. فالابن الذي يربى في المساجد, нагахь санна и поездкаш йой оцу бераш царна, лагерш поездкаш йо-кх хьарамна йолчу агӀор, масалан, поездкашехь, оцу берана асар дуьту шуна. Амма и поездкаш ца еш дуй хьуна, хӀума дан мегар ду, нагахь санна хьарам елахь и поездкаш дуй хьуна, иза эр ду-кх вай путешествие. فالابن الذي يربى في المساجد, бер далахь кхиош долу маьждиг чохь, كالابن الذي يربى في المقاهي والملاعب. ليس كالابن баха, дац кхунна берах терра, الذي يربى في المقاهي والملاعب. Футбольный, масалан, игровой играш долчохьий, кафеш чохьий, сигагаш уьш кафеш чохь кхуьуш болу доьзалхойий, маьждиг чохь кхуьуш болу доьзалхойий, царна юккъехь йоккха разница хуьлу хьуна, башхалла хуьлу хьуна. Хьарам йолуш йолу кафеш чохь кхуьуш болу доьзаллий, тӀаккха азартный играш хуьлу уьш, разный играш Дала хьарам дина долу, царна юккъехь кхуьуш волу доьзаллий, маьждиг чохь кхуьуш волу доьзаллий. Маьждиг чохь кхуьуш волу доьзал, иза разница хуьлу хьуна. والابن الذي يجتمع مع إخوانه على تلاوة القرآن ليس كالابن الذي يجالس المدخنين وتجار المخدرات. КӀант вуй хьан доьзалхо, маьждиг чохь дуй хьуна шен вежаршца вовшах а кхетта Къуръан доьшуш кхуьуш верг, иштта дуй хьуна харцалераш сигагаш уьш, я наркотикаш лелош болу доттагӀашца лелаш верг, йоккха разница хуьлу хьуна, башхалла хуьлу хьуна царна юкъахь. وهكذا كسائر الأماكن التواجد فلها تأثير. Иштта муьлха меттиг дуй хьуна. Нагахь санна хьан доьзалхо валахь, эр ду-кх вай, сериалашка хьоьжуш, хьарам йолуш йолу сериалашка хьоьжуш, я хьанал йолуш йолу, я тӀеман хьо Ӏамош, коьрта кхидолу дуй хьуна, говзаллин гӀирсана Ӏамош, гӀирс аьлча, говзаллина Ӏамош, масалан, цхьа эр ду-кх вай, сериал эр дац вай цунах, цхьа профессия санна Ӏамош верг, йоккха разница хуьлу хьуна, цо и профессия хьаоьцур ю хьуна пайде ерг. فحث أبناءك على الذهاب إلى المساجد واستصحبهم إليها. Хьайн доьзал сутара бе ахь боху маьждиге эххарх. Хьан доьзална и сутара дан деза ахь маьждиге эххара. ТӀаккха и доьзал хьайца эца гӀо баха иштта маьждиге. وخذهم إلى أماكن الترويح عن النفس. Хьайн доьзал эций, тӀаккха садаӀа гӀо баха, садоӀуш йолу меттиг, то есть путешествие олу-кх вай цунах. Цхьа жимма климат хуьйцуш дуй хьуна, меттиг хуьйцуш, ليس فيها آثام, къинош доцуш йолу меттиг ю шуна вай бохург. Къинош долчу меттиге ма гӀолаш шайн доьзалца. وليس فيها منكرات, хьарам долуш долу меттиге ма гӀолаш шайн доьзалца. واحذر أن تزج بهم في رحلات التي أماكن الشر والفساد. Ларлолахь хьайн доьзал эций вахарха, боьхалла йолчуьнга, вон хӀуманаш долчуьнга. Масалан, цхьаверг шен доьзал оьций, мича воьду иза, садаӀа воьду ша олий, пляже воьду иза. ЛартӀехь дац иза шен доьзал эцна пляже вахара. Ас иштта алар бехк ма билла дуй хьуна. فعجيب أمر آباء يقولون لأبنائهم وبناتهم جائزتكم الذهاب إلى باريس أو لندن أو إلى مصيف. Ма цецвалар хӀума ду, шайн доьзалхошка алар дас-нанас, хьан выигрыш хӀун ю, масалан, хьо дешарехь я цхьана хӀумангахь, ахь хьо гайтахь дикачу агӀора, хьуна награда ю хьуна, хьуна совгӀат ду хьуна, Париже, хӀун олу цунах ала, виза хир ю хьуна, Париже садаӀа гӀур ю хьо, я Париже садаӀа гӀур ву хьо аьлла, я Лондоне, я кхечанхьа дуй хьуна, путешествие, отдыхе гӀур ву хьо, хьарам йолуш йолчу меттига. ЛартӀехь хӀума дац и, وغير ذلك من أماكن الشر والفساد. Боьха йолчу меттига, вочу йолчу меттига вахийтара шен доьзалхо, иштта и награжденеш, и совгӀаташ дара, лартӀехь хӀума дац и, лартӀехь да-нана хилар дац иза. ЛартӀехь да-нана хилар дац иза цхьаъ дуй хьуна. ШолгӀа и бераш талхадар ду оцу дас-нанас дуй хьуна. Иштта и совгӀаташ деш уьш балахь дуй хьуна. Воьдуш ма вац иза цига Париже дуй хьуна, нахе иман диллийта воьдуш ма вац иза. ТӀаккха Лондоне воьдуш ма вац иза нахе иман диллийта, я боьхаллах уьш юхабовлийта, я маслаӀат дан воьдуш ма вац иза бусалбачу нахана юккъехь, я маьждиг дан воьдуш вац, я даӀват дан воьдуш вац. فهذه رحلات بلا شك. Ша цига вахар сутара бар, и хӀунда беш бу уьш цига бахар сутара? Дера деш ду шен испорченность, и дай-наной ша а дуй хьуна телхина долу дела. فهذه رحلات بلا شك, цхьа а шеко йоцуш, я Москва хуьлийла иза вахар. بلا شك ترسخ صور الشر والفساد. Цхьа а шеко йоцуш, хӀун чу дуьллуш ду оцу доьзалхона? Бохам чу буьллуш бу ахь, боьхалла чу юллуш ву хьайн доьзалхона. في أذهان الأبناء والبنات, хьайн кӀенташна а, хьайн зудаберашна а, تؤثر سلبا في تربيتهم وفي صلتهم بربهم سبحانه وتعالى. АллахӀца йолчу юкъаметтигани, и бер кхуьарий нис дуй хьуна АллахӀца йолчу юкъаметтигацани, оцу хьокъехь лаьцна нис противоположно, нис дуьххьала кхиош ду-кх ахь и бер. ТӀаккха Парижах баккхий бан Ӏамош ду ахь и бераш, Лондонах я Москвах дуй хьуна. ومن ثم, цунах, في صلاحهم. И бераш дика хиларна сатесна ма дай, дай-наной. Дай-наной ду-кх бераш дика хиларна сатесна ду. ТӀаккха нагахь санна иштта оцу кепара дуй хьуна, и бераш сутара деш хилчахьа, уггаре боьхачу меттигашка буьгуш ду хьуна. Уггаре боьха нах болчуьнга буьгуш ду хьуна. ТӀаккха хӀун аьлла хета шуна, боьха нах болчуьнга бига сутара беш хилча и бераш, оцу ден-ненан мелла кхетам болуш бу уьш. ТӀаккха шайн бераш дакъаза долчохь, гал долчохь, я Ӏеса долчохь шайн бераш, Далла, Делан элчанна, денний, нанний, Делан мостагӀий уьш хилчахь, къоман мостагӀий уьш хилчахь, мичара даьлла иза олий, корта лоцу охьаховшуш. Даьлла-кх дуй хьуна дас-нанас кхиъна дела, дас-нанас гайтина дела. ومن ثم, я дас-нанас аьлла а доцуш хила там бу. ومن ثم في صلاحهم, уьш дика хиларна, уьш дика хиларна башхалла еш хӀума ду хьуна иза. Ахь дика нахий, дика меттигаший харжар оцу доьзална. Оцу доьзална баха меттиг, деша меттиг а, ахь дика меттиг хоржу оцу доьзална. И доьзал дика хилийта лууш ву хьуна хьо. Оцу доьзална ялсамани еза хьуна. Оцу доьзална дуьнен чохь беркат деза хьуна. Делан Элчано хьадисангахь ма-аллара: дуьне дезий шуна, Къуръанца тасалойла шу. Эхарт дезий шуна, Къуръанца тасалойла шу, аьлла, فعليكم بالقرآن. Къуръанца тасалойла шу, динах болу кхетам, Къуръанна, суннатах болуш болу кхетам. Къуръан Ӏамаде, суннат Ӏамаде, динах тасало, Дала дуьне, эхарт хуьлуьйтур ду шуна. فإذا كنت ممن وسع الله عليهم, нагахь санна хьо аьтто болчарах валахь, таро йолчарах хьо валахь, Дала хьуна деллачарах хьо валахь, فخذ أبناءك, хьайн доьзал эций, хьайн зудабераш эций, إلى بيت الله الحرام, АллахӀан хьаьжцӀа гӀо хьа дуй хьуна, маьждиг ду-кх хьаьжцӀа. 100 000 ламаз дина санна ял йолуш долу маьждиг ма ду иза, Макка ду хьуна маьждиг, Маккера маьждиг. والمسجد النبوي, Делан Элчан маьждиг а, عليه الصلاة والسلام, Мединатехь долуш ду. واعتمر مع أبنائك وحج معهم. Хьайн доьзалхошца ду хьуна гӀа а гӀой, цаьрца Ӏумрат дехьа ду хьуна, я цаьрца хьаьж дехьа ду хьуна хьайн таро елахь. فلهذا تأثير إيجابي. ТӀаккха таро ма ю цуьнан ду хьуна, садаӀа вахар ду хьуна. СадаӀа вахар таро ю цуьнан, Ӏумрат дан вахар доьзалхочунца ду хьуна, таро яц цуьнан. فلهذا تأثير إيجابي حسن على إيمان الطفل وعلى سلوكه وصلاحه، إذ تنقدح في ذهنه صورة الكعبة المشرفة عندما يراها. ТӀаккха хӀун асар хуьлу боху доьзалхочунна, хьо иза а эцна, доьзалхочунца хьо хьаьжцӀа вахча? أثر, асар юьсу хьуна цуьнан, след юьсу, кху след, иман след юьсу хьуна, хьан доьзална дис дезаш ду хьуна, гӀиллакхаца, гӀуллакхаца, хаза леларца, оцун коьрта чохь, цуьнан кхетам чохь хӀун дуьсуш боху, и КаӀбин сурт коьрта чохь дуьсур ду хьуна цуьнан, даг чу летар ду хьуна цуьнан иза. عندما يراها, и КаӀба ган ма гиннехь, и Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, маьждиг ма гиннехь, Делан Элчан равдат ма гиннехь, и асар даг чохь юьсур ю оцу доьзалхочун. И иман дуй, и иман, цо Ӏалашйийр ю хьуна Дала мукъалахь, и иманца мел ву. وكذلك الصفا والمروة, маьждигера, Сафа ва Марва буй хьаьжцӀера, ши лам, оцу гонаха саӀй еш, ХӀажарс йина йолу саӀй еш. ХӀажар мила ю? Бусалбанийн нана ма ю иза, ИбрахӀим-пайхамаран зуда ма ю иза, ИсмаӀилан нана ма ю иза. Цо дуй хьуна саӀй йина хилла-кх, едда хилла-кх и шина ламанна юккъехь. А ворхӀазза чекхбоккхуш ма бу и го дуй хьуна. والصلاة خلف مقام إبراهيم عليه السلام. Иштта доьзалхочун хаийта яра макъаму ИбрахӀим, ИбрахӀим-пайхамар тӀе а хӀоьттина, хьаьжцӀа дуттучу хенахь тӀе а хӀоьттина тӀулг бу хӀара аьлла. Цу тӀехьа ши ракаӀат суннат ламаз дар хаийта хьайн доьзалхочун. كل ذلك يثبت في ذهنه, цуьнан коьрта чохь дуьсур ду хьан доьзалхочун. فأطلعه عليه, гайта оцу доьзалхочун. وعرفه بهذه الأماكن الطيبة. واذهب به إلى زمزم واسقه منها وأخبره بقصتها وقصة حفرها وما جاء في فضلها. Дийца цуьнга боху, гайта цуьнга боху и еза меттиг, Замзам бохуш йолу меттиг гайта цуьнга боху, йовзийта цунна и меттигаш, Замзам довзийта цунна, мичара хьадаьлла ду иза. Мала де аца хьайн доьзалхочун Замзам бохуш долу хи, дийца цуьнга и дийцар, мичара хьадаьлла ду иза, и Замзам. ТӀаккха, وما جاء في فضلها, цуьнан дозаллах лаьцна дийца. دع ولدك يتحدث في وسط الأبناء قائلا لهم: رأيت الكعبة وشربت من زمزم. Дийцийта хьайн доьзалхочуьнга, масалан, дийцийта воккхавеш, хӀа, ма дийцийта цуьнга ша эццига садаӀа ваханерий, цига ду Париже ваханерий, Лондоне ваханерий, Испане садаӀа ваханерий бохуша, уьш ма дийцийта хьайн доьзалхочуьнга. Хьайн доьзалхочун коьрта чу дилла, даг чу дилла хьайн доьзалхочун, хьаьжцӀа, Мединат чу дилла дуй хьуна, марзде царна дуй хьуна Делан цӀа. ТӀаккха цо дуьйцур ма ду, шена гинарг дуй хьуна, КаӀба а гира шена, цигахь ламаз дира ша ИбрахӀим-пайхамар лаьттинчу меттехь, тӀулг тӀехӀоьттинчу меттехь ламаз дира ша, Замзам хи а мелара ша, ХӀажарс дуй хьуна хи доцуш йиссинчу хенахь Дала толам бохьуш, Дала гӀо дахьаш дуй хьуна, хи деллера-кх цуьнан дуй хьуна Замзам. وقفت بعرفات, Ӏарафат ламе гӀоьттира ша, ورميت الجمرات, тӀулгаш туьйхира ша, шайтӀан туху аьлла, шу тӀулгаш дара ша тоьхна ду. نمت بمزدلفة, Муздалифатехь буьйса яьккхира ша. طفت حول الكعبة, КаӀба гонаха ворхӀазза го баьккхира ша. وذهبت إلى منى, урс хьокхучу меттиге вахара ша. Дийцийта цуьнга шен накъосташка, шен гина йолу еза меттигаш йийцийта цуьнга. إلى غير ذلك, и йоцуш кхин йолу меттигаш, Ухьуд лам хуьлийла иза, кхин йолу меттигаш хуьлийла уьш. حتى يشتاق زملاؤه, цуьнан нийсархоша, сатесна хир болуш цуьнан нийсархоша цига баха дуй хьуна. إلى هذه الأماكن الطيبة فغيره من الأبناء يتحدثون. ТӀаккха дийцийта цуьнга кхин болу доьзалшка а дийцийта, сутара хилийта уьш цига баха. ТӀаккха ذهبنا إلى المصيف. ХӀинца кхузахь хӀун боху? ذهبنا إلى المصيف, кхечо хӀун олу, садаӀа дахара тхо бӀаьста. ورأينا فيلما في سينما, кхечу доьзалхоша хӀун дуьйцур ду? Ахь хьайн верг дикачу меттиге вигна ахь хьайн доьзалхо. Уггар езачу меттиге. Амма кхечаьрга хӀун дуьйцур ду хаьий хьуна? Галбевлла, да-нана нийса ца кхетам болуш болу да-нана долчаьрга хӀун дуьйцур ду хьуна аьлча? Дера дуьйцур ду. Фильм, видео гира тхуна, кино хьовса дахара тхо кинотеатре, тӀаккха ловза дахара тхо, играшка левзара тхо, فعوّد ولدك, хьайн доьзалхона Ӏамаде, привыкать дайта, عن هذه الأماكن خيرا منها, еза йолуш йолчу меттигаш Ӏамаде хьайн доьзалхочунна уггаре еза меттигаш йовзийта, маьждигаш, Делан цӀа дуй довзийта. И маьждигаш седарчий муха ду стигалахь вайна, иштта маликашна маьждигаш ду шуна, стигалара маликаш дуй, царна маьждигаш ду шуна, Делан цӀа йоккхуш долу меттиг дуй, маьждиг, Делан цӀа йоккхуш долу, Дела цхьаъ веш долу маьждиг дуй, иштта маликаш седарчий санна къегина ду шуна. Цу чохь еш йолу Ӏамал мел ю алсам, иштта алсам дуй хьуна, Дела хьахавеш, Дела цхьаъ веш, ширк ца деш, Делан Элчан суннате кхойкхуш, бохамиг ца кхойкхуш, бидӀате ца кхойкхуш, нийса некъе кхойкхуш маьждигаш дуй, уьш сел лолуш ду шуна оцу маликашна. ТӀаккха, إن الأولاد في كثير من الأحيان يقلدون, дукха болу доьзалхочара хӀун де, доьзалхо шу дон аьлча, шен нийсахоша тӀаьхьахӀоьттина хуьлу иза, слепой приверженец олу цунах, тӀаьхьахӀоьттина хуьлу иза шен нийсахоша, шен нийсахошна, шеца доьшуш болчарна. وقد يشق عليك إقناع ولدك بمسألة من المسائل وبأمر من الأمور. Хьуна хала хила там бу хьуна хьайн доьзалхочунна кхетадан цхьа хӀума, дӀакхетадан иза, цхьа вопрос дӀакхетадан, цхьа белхашех болх де. لكنه, делахь, لما يرى الناس يصنعون، يصنعه بلا تردد. ТӀаккха يصنعه بلا تردد. Наха и деш цуьнга гичахь, хьаьжцӀахь тӀаваф деш, наха тӀуьск боккхуш, наха гӀурба деш, кхидерг гичахьа, оцу доьзалхоша атта до хьуна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, воьгӀна чу веана хилла-кх, хайма чу, палатка чу веана хилла-кх, цуьнан хӀусамнана хилла Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яхана, хьаьжцӀа яхана хилла иза Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Асхьабаш дуй хьуна, цхьа мелла боьхна хьал хилла Делан Элчанна тӀаьхьа ца гӀуттуш оцу меттиг дуй хьуна. Цо хӀун аьлла? Цуьнан зудчо: «Я РасулаллахӀ, — аьлла, — ара а валий, корта баший, ара а валий, то есть гайтахьа асхьабашна, на делах, на словах ца олуш. Хьайн Ӏамалца гайтахьа, уьш хьуна тӀаьхьа гӀуттур бу хьуна», — аьлла. Делан Элчано корта а бешна, урс хьаькхна, иштта хӀума дан волавелла-кх. Ткъа асхьабаша Делан Элчано диннарг дина-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта тӀаьхьахӀиттина уьш. Доьзалхоша ахь деш дерг дика дӀалоцу хьуна ахь бохучул а. قد تأتي مثلا في وقت من الأوقات تحلق لولدك شعر الرأس لسبب ما. Масалан, хила там бу-кх ахь хьайн доьзалхочун тӀуьск бан лууш хила там бу хьо. Амма и доьзалхо, فيأبى عليك, дуьхьал волу-кх хьуна. الولد أشد الإباء, тӀуьск ца бойтуш. ويمتنع أشد الامتناع, чӀогӀа дуьхьал волу-кх иза. ولكنه إذا ذهب للحج, хьаьжцӀа вахча, Ӏумрат дан вахча, ورأى المسلمون يحلقون شعورهم، طلب منك, тӀаккха هو نفسه, тӀаккха цо ма олу ша, суна лаьа тӀуьск бан олий. أن تحلق رأسه للأسوة, масал хилархьама. Делан Элчано ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чо баккхар къинхетам аьлла. Амма тӀуьск бар кхузза къинхетам бойла аьлла, Делан Элчано доӀа дина тӀуьск бечун. Бусалба тегарш бахарг ду иза. التي رآها وللمناظر التي شاهدها. Шен гина дерг дуй тӀуьск боккхуш наха, и хьаоьцу хьуна доьзалхоша. ТӀуьск бар цара оцу хьаьжцӀахь, Ӏумратехь, хьаьжехь доьзалхочо атта хьаоьцу хьуна. ولا يمتنع أن تذهب مع أبنائك. Юха ма кхеталахь боху ца воьдуш ду. Хьан доьзалхо а эцна вахарх дуй хьуна парке. Парке гӀо ахь, масалан, парк хуьлийла иза, зоопарк хуьлийла иза, или حديقة الحيوان, зоопарк хуьлийла, масалан. تطلعهم فيها على مخلوقات الله, Дала кхоьллина долчу хьайбанашна, уьш хьайбанаш гойтуш, وتبين له قدرة الله على الخلق, хьажал, адамийн мел ницкъ кхаьчча, уьш дон клетки чу доьллина, кхаба кхобуш царна Ӏуналла деш лелда, адамийн мел ницкъ бу Дала делла-кх адаман. وحكمته في التدبير والتقدير سبحانه, хьовсийша АллахӀан мел хьикмат ду дуй, мел мудрость ю, хӀара дуьненан дола дан дуй хьуна. ТӀаккха шен барамехь хӀоттара цӀена волуш волчу АллахӀ. وبين له آيات الله في اختلاف الأشكال والألوان والأصوات والطباع والخصال والقوة والضعف والمشي والجري والطيران والوثب. ТӀаккха билгалдаккха цу мел аяташ ду АллахӀан бес-бесара, беснаш хилар адамийн, тӀаккха совцаш азнаш хилар царний, тӀаккха обычайш хилар царний, качестваш хилар царний, цхьацца бес-бесара сипаташ хилар царний. Ницкъ бес-бесара хилар царний, гӀийла, чӀогӀа а, тӀаккха цхьаерг дуй хьуна когаш тӀехь йоьдуш ю, важа текхаш ю, важа тӀема йолуш ю, важа кхоссалуш ю, масалан, бес-бесара хьайбанаш. هذه النسور الجارحة قوية ضاربة، بأسها شديد وعمرها مديد، لكن بيضها قليل ونسلها محدود. Хьажал, хӀара дуй хьуна, дукха вай, экха дуй хьуна, ястреб ю-кх иза. ТӀаккха иза чӀогӀа ю-кх иза. ТӀаккха ницкъ болуш ю иза. Делахь дуй хьуна, шорта еха ша ю иза. Делахь хоош кӀезиг ду-кх цуьнан, тӀехье кӀезиг йолуш ю-кх хьуна иза аьлла. كيف لو كانت تنسل كنسل العصافير, хьозачу сенна нагахь санна кӀорнеш еш хилахьара, хӀун аьлла хета хьуна цо боху. فلو كانت كذلك, хьайн доьзалхошна дийца и хӀуманаш боху, кхетабе уьш Дала кхоьллина башха-башхалла хьайбанаш а, хьозарчий, كذلك لأبادت سائر الطيور, нагахь санна уьш дукха елахьара, цара шадолу хьозарчий хӀаллакдина дӀадохур ма дара аьлла. بل ولتعدت على ابن آدم وسائر الخلق. Уьш дукха далахьара, цара Адам тӀаьхье хӀаллакйийр яра кхунна. وهذه أسوة كاسرة قوية شرسة. Бехк ма биллаш. وهذه أسود, хӀара лоьмаш дуй хьуна. ТӀаккха ницкъ болуш ду-кх, тӀаккха хишна ду-кх, كيف لو كان نسلها كنسل الأغنام. УьстагӀий санна алсам хилча и лоьмаш дуй хьуна. Я пхьагалш санна алсам хилча уьш. فلو كانت كذلك كثيرة النسل. Уьш дукха хилча и лоьмаш, لأبادت الأخضر واليابس. Ша ерг хӀаллакйийр ма яра цара хӀокху лаьтта тӀехь. أما الذباب, хьажа мозниг али, ойла йита хьайн доьзалхочуьнга. ضعيف, мел гӀийла бу и моза. فبيضه بالآلاف, тысячами хоош до-кх оцу мозно, بل بالملايين, миллионами даже хоош хуьлу-кх оцу мозне. وعمره قصير, бехаш и моза кӀезиг беха хьуна, لا يتجاوز أسبوعين, шина кӀирнал сов ца болу хьуна и моза. وكذلك النحل, ну, беркат ма дац цу мознигахь, гуш дуй вайна. وكذلك النحل, иштта юту моза, ай, моз доккху моза. قصير العمر, кӀезиг бехаш ду кхунна, бехаш бу кхунна. وتكاثره كثير أيضا, ну, алсам ма ду и мози. فمن الذي ينظم الأمور ويرتب الأحوال؟ Мила ву низаме хӀоттош дерриге хӀара халкъ дерриге, тӀаккха моз доккху моза а, вуьшта моза а, боьха моза а? هذه عنديل حسن الصوت, хаза аз долуш йолу и соловей. وهذا صوت الحمير, а хӀокхуьнан хаза аз ду, оцу соловейн ду. Я хӀокху вири дуй хьуна аз хаза дац, أنكر الأصوات, АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара. هذا هدهد, хӀара дуй хьуна хӀутту. وهذا طاووس, яра павлин ю хьуна, хӀара хӀутту ю хьуна, وهذا بق, яра клоп ю хьуна, وهذا بعوض, хӀара чуьрк ю хьуна али. ТӀаккха царах лаьцна дийца дуй хьуна оцу доьзалхо, хаийта царна чуьрк бохург ду, АллахӀа Къуръан чохь масал ма далийна чуьрках лаьцна. ТӀаккха мозах лаьцна АллахӀа ма далийна. Моза а кхоллалур бац-кх цаьрга, массо а уьш и керстанах вовшах а кхетта, моза кхолла гӀертарх а цаьрга моза а кхоллалур бац. وهذا الإبل, хӀара эмкал, مسخرة, АллахӀа муьтӀахь йина ма ю, жима беро и эмкал, оцу муш тӀе а лоций, йига ма ю и эмкал, Далла муьтӀахь йина ма ю и эмкал. وهذه النمور, хӀара дуй хьуна лоьманаш, цӀоькха лоьманаш олу царах, متوحشة, тӀаккха متوحشة, и аьлчахьа, дикий долуш долу. هذه دواب, акха долуш долу. هذه دواب, хӀара акхош, منها ما يمشي على رجلين, цхьаьг царах шин кога тӀехь ю кхунна, цхьаьг царах дуьйна беа кога тӀехь ю кхунна, цхьаьг текхаш ю кхунна шен гай тӀехь. وتلك الطيور, яра хьозарчий, طيرانها في الهواء, хӀаваэхь лелаш ду кхунна уьш. وتلك الأسماك, хӀара чӀерий, чӀерих лаьцна дийца, وجودها بالماء, хи чохь уьш хилар, тӀаккха церан хьолах лаьцна дийца. وجميع إلى ربهم يحشرون, дерриге уьш АллахӀига ховтар долуш ду кхунна, нагахь санна уьш нийсо еш ца хиллехь. والجميع لربهم يسبحون, нийсо еш бохург ду, шаьш юьзна йолуш, кхечуьнга тӀекховда йиш йолуш ца хилла-кх уьш. Лом, масала, меца далахь, тӀаккха мегар ду цуьнан оцу пхьагалан тӀекховда, оцу газан тӀекховда, амма дуьзна долуш тӀекховдахь дуй хьуна мегар дац, цуьнан таӀзар хир ду-кх. والجميع لربهم يسبحون, дерриге акхароша, и акхарой, и акхароша, и хьозий а дуй хьуна, дерриге уьш АллахӀан тасбихь деш ду кхунна. وله يسجدون, АллахӀан дерриге сужуд деш, АллахӀ шен муьтӀахь кхоьллина ду кхунна. ولكن لا تفقهون تسبيحهم, делахь вай дац кхунна, цара АллахӀ хьехор вай кхеташ дац кхунна. وأخبر أولادك, хьайн доьзална кхетаде, дийца цаьрга, أن هذه أمم أمثالنا, вайна юкъахь муха ду тайпанаш, къаьмнаш, иштта а царна юкъахь ду кхунна, хьозаршна юкъахь, акхарошна юкъахь. وستحشر إلى الله, АллахӀе ховттийр долуш ду кхунна уьш. АллахӀа Къуръан чохь аьлла-кх Суратул Анъам чохь. Скот олуш долу сурат ду-кх иза. ТӀаккха цу чохь дуьйцуш ду-кх хьайбанаш. 38-й аятехь: «وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون». АллахӀа боху Къуръан чохь: «وما من دابة في الأرض». Яц-кх цхьа а даббат аьлларг хӀун ду, лаьтта букъа тӀехь лелаш йолу. «ولا طائر», я хьоза а, тӀема даьлла лелаш долу тӀемаш царна, إلا أمم أمثالكم, шух терра а умматаш ду-кх уьш, боху АллахӀа. ما فرطنا في الكتاب, шен тептар чохь цхьаъ дитина ма дац ша хӀума, боху, من شيء, цхьа хӀума дитина дац-кх. ثم إلى ربهم, цул тӀаьхьа АллахӀе доьрзур долуш ма ду дерриге а, يحشرون. وما دمنا سنحشر يا ولدي, цундела оцу доьзалхочуьнга хаийта, вай кханалерчу къематдийнахь, 50 эзар шарахь, 50 тысяч лет, Далла дуьхьал гӀитта дезаш ду вай, дӀахӀотта дезаш ду вай. Дала вайга хоттур долуш ду дерриге, АллахӀа вайга дерриге хоттур долуш ду. Вай дина долу дика а, дина долу гӀо а. Ахь деш долу дика АллахӀан дуьхьа деш дуй хьо иза? Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабийн некъа тӀехь деш вуй хьо иза аьлла, АллахӀа хоттур ду хьоьга иза. Нийса деш хьо вацахь, таӀзар ду хьуна. ГӀо хӀума ахь динехь, бекхам хир бу хьуна. И де хӀун де ду иза, къемат де? Бекхам деш долу де ду иза. مالك يوم الدين олуш долу ахь ламазехь хӀоразза ахь доьшуш долу مالك يوم الدين. И де, къемат де, карахь дерг ву-кх и, АллахӀа аьлла. И бекхам беш долу де карахь дерг ву-кх и, АллахӀа аьлла. Аса Къуръан чохь доьшуш ду ахь хӀоразза ламазехь. Хаийта хьан доьзалхочунна. وسنجتمع يوم القيامة, къематдийнахь гуллур долуш ду вай, إذن فعلينا بالعمل, вайна тӀехь Ӏамал яр ду-кх нийса, لهذا اليوم, оцу къематдийнахь, عمل الصالحات, нийса Ӏамалш, Дала Делан Элчано бохучул, والسعي في الخيرات, дикачу хӀуманна тӀехь сутара хила деза вай, дикачу хӀуманна тӀехь сихо еза вай, къардала ца деза вай, юхадовла ца деза вай дикачу хӀуманна тӀехь. وترك المنكرات, гӀо хӀумаш дитар тӀехь сихо еза вай. АллахӀа кхетам бойла вайна, вай доьзалхошна. АллахӀа кхетам лойла-кх вайна а, вай доьзалхошна а. АллахӀа ийман, собар лойла-кх вайна а, вай доьзалхошна а. АллахӀа ийман тӀехь дахар лойла-кх вайна а, вай доьзалхошна а. Исламан тӀехь дахар лойла-кх вайна а, вай доьзалхошна а. АллахӀа шариӀат лардар лойла-кх вайна а, вай доьзалхошна а. АллахӀа ламаз лардечарах дойла-кх вай а, вай доьзалхоша. اللهم آمين. الأبناء مع الأضياف, доьзалхоша чубаьхкина болу хьешашца муха хила беза, иштта хьеший, мила-мила хьаша чу вита мегаш ца хилар, я хьайн доьзалхо муьлха-муьлха хьашица вита мегаш ца хилар, и дуьйцур ду вай Дала мукъалахь тӀедогӀуш долу дарсангахь. ХӀунда аьлча оцу хьешаша гӀо валахь и хьаша, я боьхалла яхьаш, я ширк дахьаш, я бидӀат дахьаш, гӀо хӀума дахьаш валахь и хьаша, оцу доьзалхошна асар до хьуна оцу хьешаша, и хьешаша контроль йойла ахь чубогӀуш болу хьеший. بارك الله فيكم. Кху тӀехь тоуьйтур ду вай, шен хаттарш далахь хаттарш де.